kalemedwako Yesu alibe malo ulichimolokako Yesu alibe malo iye wango imatu agogoda ntimamo aranda hulirawe kodi alibe malo. Moni amaindi abambo munthawi ya mazulo tikakulandireni nonse muzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Chankomeranso Mulungu wamphamvu zonse kuti mazulowu tikhale nalo nthawi yokambirana mawu a Mulungu. Tisayiwale tili pa phunziro sabata lomwe tikuona za phwando lomaliza la Ambuye wathu Yesu Khristu. Ndipo zulo tinali nalo phunziro limene timaona kuti kodi ndani amene yagogoda mtima. Tinapeza kuti mkati mwa mitima mwathu mwazala zonyasa, mkati mwa mitima yathu mwazala zoyipa. Yesu alibe malo mkati mwa mtima mwathu. Ndipo pomaliza pa phunziro lathu la zulo tinapeza kunena kuti ndikoyenereka inu ndine timuyitane Yesu Khristu kuti akhale Mbuye ndi mpulumutsi wa miyoyo yathu, alamulire miyoyo yathu. Iyeyo akabwera ndi kulamulira miyoyo yathu, iyeyo adzatipatsa ife chiyembekezo komanso adzatipatsa moyo osatha. Lero lino tili nalo phunziro lina amaindi abambo limene mutu wake tikunena kuti mtima wanu usavutike. Mtima wanu usavutike. Tiyeni tipemphere. Atate wathu okonda ndi mpulumutsi Yesu Khristu, inu Mbuye wa ambuye, kalonga wa akalonga, Mulungu amene mudatilenga, amene mukafuna kulankhula nafe mmalankhula nafe kupyolera mkati mwa mitima yathu. Tikukupemphani Ambuye Yesu Khristu, izani namukhala mkati mwa mitima mwathu. Mulamulire moyo yathu, mulamulire maganizo athu ndi zochitika zathu. Mu dzina lodabwitsa loti Yesu Khristu tapemphera ichi. Amen. Phunziro lathu musiku la lero tikunena kuti mtima wanu usavutike. Mtima wanu usavutike. Ndiye tiona ku Yohane chapter chathu cha Yohane chapter cha 13 verse ya 1 imene tikuwerenga, ndipo mawa ngati nthawi ikhalepo yabwino tipita m'buku la Mateyu. Yohane chapter 13 verse ya 1 akunena kuti koma pasadafike phwando la Pasika, Yesu poziwa kuti nthawi yake idadza yakuchoka kutuluka mdziko lino lapansi kunka kwa Atate mene adakonda ake aiye yekha amdziko adawakonda kufikira chimaliziro. Ili ndi verse imene tikhale tikuliyang'ana komanso ndi nkhani imene tikhale tikuyang'ana mu phwando la Pasika imeneni. Koma phunziro lathu la siku la lero tikunena kuti mtima wanu usavutike. Apa tikupezapo chinthu china chofunikira pa verse lathu kuti pasadafike phwando la Pasika. Tikamadzafika kumapeto kwa phunziroli tizalisandakula verse limeneli. Ati pasadafike pa phwando la Pasika, Yesu poziwa kuti nthawi yake idadza yochoka mu dziko lino lapansi, adawakonda ophunzira ake, adawakonda mpaka na kumapeto. Timafotokoza zulo, leronso tikhati kufotokoza kuti chikondi chimenechi ndi chikondi cha agape, chikondi chosatha. Sikuti chikondichi chimatha pa mtanda pamene Yesu anaphedwa kapena pamene Yesu adabwerera kumwamba, koma ndi chikondi chimene ngakhale pano Yesu amawakondabe ophunzira ake, amatikondabe ife amene ti masatira ye Yesu Khristu. Ndiye tili naye munthu, tili naye mpulumutsi, tili naye Mbuye, tili naye kalonga amene amatikonda mosawerengera zochimwa zathu.
Koma phunziro lathu la siku la lero tikuti mtima wanu usavutike. Tuwerenga Yohane chapter 14 verse yake ndiyo ya 1 imene kuti mtima wanu usavutike, mukhulupirira Mulungu, khulupirirani inenso. Apa ndi pamene nsono pali nkhani yosangalatsa kwambiri. Mtima wanu usavutike, mtima wanga usavutike. Zulo tinaona kuti kodi ndani amene agogoda mtima. Ndiye tidapeza kuti munthu yekhayo amene ali ndi chinsinsi choziwa za mtima mwanu ndiye Mulungu. Mulungu palibe chimene inu mungambisiye, chifukwa mtimawo adaulenga ndiye. Ndiye tidaona Yesu wakulankhula yekha mu buku la Chivumbulutso kunena kuti ndiziwa ntchito zanu. Ndiye apa tikuona nsono pa phwando Yesu wamaliza kusambisa ophunzira ake, wauza kuti akubwerera kupita kumwamba. Ndiye apa tikumva zoti mitima ya ophunzira idavutika. Tinene mwa njira ina ophunzira adali ndi ma BP, adali ndi ma sugar, kanali ndi zonse zomwe zimasokoneza mitima yathu zidachita nthawi imeneyi. Pamene Yesu adawauza kuti ndikubwereranso kumwamba. Koma ndimafuna mumvesere abwenzi okondedwa pa Yohane chapter 13 verse ya 21. Tikumbukire tikuwerenga mavesi awiri pamene akuti Yesu mmene adanena izi adavutika mu mzimu nachita umboni nati, indetu ndinena kwa inu kuti mmodzi wa inu adzandipereka inu. Tamveserani pali kusiyana apa. Ophunzira mu Yohane chapter 14 mitima yawo ikuvutika. Yesu mu Yohane chapter 13 verse 21 mzimu wake ukuzunzika poona chipinjo chimene chili kubwera kusogolo. Onsewa ali muvuto. Kukhala ine ndikanangoti ine ndili ndi vuto langa, inunso konzani vuto lanu. Koma tamveserani, Yesu poona ophunzira ake anaona mitima yawo itavutika. Sadawaone ngakhala amazipangisa kuti ali mchimwemwe, koma Yesu adawaona mtima wa uyu ukuvutika, mtima wa uyo ukuvutika. Nawauza mtima wanu usavutike. Amayi madzulo ano tikunena kuti Yesu amene amaziwa za moyo wanu akunenanso madzulo ano kuti mtima wanu usavutike. Ngati mukhulupirira Mulungu, mukhulupirire Yesu. Nkhani ikusangalatsa kuti kodi mtima ya ophunzira idavutika chifukwa chani. Pali zifukwa zitatu zimene tikhale tikuzifotokoza zimene zidapangisa mitima ya ophunzira kuvutika. Chinthu choyamba ndichonena kuti Yesu adawauza akubwereranso kumwamba. Yesu akubwereranso kumwamba ni munthu amene akhala naye kwa zaka zokwana 3.5. Ena amanena kuti mwina nthawi idachepa, mwina Yesu akadakhala zaka 40, mwina akadakhala zaka 50, mwina akadakhala zaka 60. Mitima ya ophunzira mene amachoka Yesu sakadavutika. Koma izi sizili chomwecho. Abwenzi, munthu wina akamachoka muziko linapansi oti simuzamuonanso, kaya kupyolera muimfa, kaya kupyolera muchani, mitima ya anthu imasweka. Ne Yesu mene amachoka ophunzira tanguwauza mitima yawo idasweka. Koma iye amene amaziwa za mtima sidi adaza ndikuwauza zoti mitima yanu isavutike. Chifukwa choyamba ndi chimenechi. Chifukwa chachiwiri ndichonena kuti ophunzirawa adasiya zintchito zosiyana-siyana nama musatira Yesu Khristu. Nde Yesu akubwerera anali ndi nkhawa. Kodi titani? Ena analokhomesa misonkho ngati Mateyu, komanso ngati achina Zakeyu amene amamusatira Yesu Khristu. Ena anali asozi ngati ana a Zebadiya, achina Petro, achina Andreya, adali asozi, achina Peter, anali asozi, adasiya zintchito zonsezo namamusata Yesu. Yesu wauza zoti ndikubwerera anali ndi nkhawa. Kodi tikayambiranso pati? Tamveserani, onsewa adali ndi nkhawa. Yesu wakuwauza mitima yanu isavutike. Ngati mukhulupirira Mulungu, mukhulupirira ine.
Koma tikamawerenga m'Baibulo lathu la Chizungu, nkhani iyi imasangalatsa chifukwa sananene kuti let not our hearts, koma nati let not your heart, mtima wako usavutike. Muchizungu adalemba choncho. Ndiye otanthauzira ena adatithandiza kumvesesa kuti kodi mtima umene udavutika kwambiri ndi wandani mu nkhani imeneyi. Ndiye kuti timvesese abwenzi nkhani. Mundilole ndiwerenge Yohana chapter 13 kuyambira pa verse ya 36 imene akunena kuti Simoni Petro anena ndiye, Ambuye munka kuti? Yesu anayankha, kumene ndimunkako sungathe kundisata ine tsopano, koma uzandisata bwino lomwe. Petro ananena ndiye, Ambuye sindingathe kukusatani inu tsopano chifukwa ninji? Ndizataya moyo wanga chifukwa cha inu. Yesu anayankha, moyo wako kodi usautaya chifukwa cha ine? Indetu ndinena kwa iwe, asanalire tambala uzandikana ine katatu. Ngati tikuwerenga limodzi Baibulo lanu, vesi lathera pomwepo. Yesu kumuwuza Petro kunena kuti Petro uzandikana ine katatu tambala sanalire. Usiku uno uzandikana ine katatu. Vesi lathera pomwepo. Ndipo vesi lathera pomwepo mu Yohana chapter 14 akuyamba ndi maonena kuti mtima wanu usavutike. Ndolemba ena amanena kuti chifukwa cha Chizungu tikamawerenga mati let not your heart. Ati choyamba chinanso Yesu amalankhula ndi Petro. Petro ndakuwuza uzandikana. Iweni uzandikana katatu. Koma ngakhale undikane mtima wako usavutike. Ukhulupirire Mulungu. Abwenzi kunkana kwa Petro kunali kochititsa manyazi. Muli zinthu ziwiri zimene timaziona. Petro akadamukana kuti Yesu si Ambuye, Yesu si mpulumutsi, Yesu si Mulungu, Yesu si amene ali mpulumutsi. Petro malo ache kumwamba kunalibe. Koma Petro adamukana Yesu kuti sakumuziwa. Pali kusiyana ambiri aife lero tikumukana Yesu kuti si mpulumutsi, Yesu si Ambuye, Yesu si amene anabwera kuzatipulumutsa ife. Soka kwa iwo amene akukana chotero, chifukwa Yesu adanena kuti wonse ondikana ine pamaso pa anthu nanenso ndizawakana pamaso pa Atate anga. Ndi Petro kukoma kwake adanena kuti sindikumuziwa. Tamveserani, ndiye Yesu akumuwuza kuti ngakhale wandikana Petro, mtima wako usavutike, malo aliko kumwamba aiwe. Abwenzi ndi mpulumutsi wanji wodabwitsa amene Petro akumukana pa gulu la anthu, koma Yesu akumukhululukira tchimo lake. Ndiye mazifunsa kodi tchimo langa ndilalikulu bwanji lomwe Yehova mpulumutsi wa mphamvu zonse sangathe kundipulumutsa. Koma nkhani ikusangalatsa pamene akunena kuti ngati ukhulupirira Mulungu ukhulupirire inenso. Ndi Mariya ng'ana vesiwa ndilosangalatsa kwambiri, agwiritsa ntchito mawu amodzimodzi okhawo kuti chikhulupiriro chimene umakhala nacho mwa Mulungu, chikhulupiriro chimene ndimakhala nacho mwa Mulungu chikhalanso chikhulupiriro chokhachokhacho chimene ndimakhala nacho mwa Yesu Khristu. Kusonyeza kuti Yesu ndi Mulungu tiyenera timukhulupirire mofanana. Yesu ndi Mulungu tikuyenera timukhulupirire mofanana. Ndena nkumafunsa kuti kodi timakhulupirira bwanji Mulungu? Baibulo limanena Mulungu palibe amene adamuona, Mulungu palibe amene anamununkhisa, sitingathe kumununkhisa, sitingathe kumugwira. Koma timankhulupirira bwanji Mulungu? Timankhulupirira Mulungu powerenga mawu ake. Nechimene Yesu ankawawuza ophunzirawa nchonena kuti mukhulupirire mawu a Mulungu. Amayi ndi abambo, Yesu anataziona kale kunena kuti mitima ya ophunzira yavutika inde kuti ndikubwerera kumwamba. Koma ilipo nthawi imene mitima ivutika zenizeni, chifukwa akandiona nditakhomedwa pa mtanda, ziko litandifulatira, atandiona ine amene ndidali mpulumutsi, amene ndimaukitsa anthu akufa, amene odwala nthenda zosiyanasiyana ndimawachiza, akandiona ine
nditakhomera pa mtanda mwina mkutheka chikhulupiriro chawo chitha osakhala amene chilili. Azikayika kuti komadi uyu ndi mpulumutsi, azikayika kuti komadi uyu ndi Mesiya, monga mine ndakhala kunenera Petro kuti inu ndinu Mesiya, mwana weniweni wa Mulungu. Azikhala kukhulupirira. Yesu anawawuza kuti chinsinsi choyamba kuti musakhumudwe pamene ndikhomeredwa pa mtanda, musakhumudwe pamene ziko lindiyike pa mtengo. Ndichonena kuti mukhulupirire mawu a Mulungu. Ngatikhulupirira bwanji mawu a Mulungu? Timakhulupirira mawu a Mulungu posatira aneneri ake. Aneneri ananena chani mu Yesaya chapter 53? Jamaona pa verse yake ya 4. Zoonadi ananyamula zowawa zathu ndi kuseza zisoni zathu, koma ife sitinamumvese wokhomedwa, wokanthidwa ndi Mulungu ndi wovutika. Koma iye analasidwa chifukwa cha zowawa zathu, nathuthuzidwa chifukwa cha mphulupulu zathu. Chilango chotitengera ife mtendere chidamugwera iye, ndi mikwingwirima yake ife tapulumutsidwa. Yesu amawawuza ophunzira nkunena kuti ikufika nthawi imene mundione ine ndinasidwe chifukwa cha zowawa zanu, imene ndifike ndituthuzidwe chifukwa cha zowawa zanu. Koma mukaona zonsezi mitima yanu isavutike, mukhulupirire mawu a Mulungu kuti izi zikuyenereka zichitidwe. Abwenzi ndifuna ndikuwuzeni kunena kuti kuvutika kwa ophunzira kudaliko kukulu ndithu, kudaliko kukulu ndithu. Wanena kuti kusweka mtima kwawo sikudangotha pamene Yesu adali m'manda. Ngakhale Yesu atauka, ophunzira wa mitima yawo idasweka. Mwina posimikiza zimezi tateni tiwerengeni buku la Luka chapter cha 24, tuwerenge verse yake ndiyo ya 38. Luka chapter 24 verse yake ya 38, mawu akulu akuti Yesu aonekera kwa khumi ndi mmodzi. Pa verse 38 akuti ndipo anati kwa iwo, mukhalanji bwanji ovutika, ndipo mususana amunka bwanji mtima wanu. Yesu akuwaona ophunzira wake, wauka nsono manda, wakumana ndi ophunzira okwana 11, ndiye akuwaona ophunzira aja. Yesu akufika koyamba malingana ndi buku la Luka, akuwaonabe mitima yawo iliyovutika, akuwaonabe mitima yawo iliyosweka, akuwaonabe mitima yawo isali bwino. Ndiye Yesu akuwafunsa kuti kodi mukhaliranji, mufikiranji mitima yanu iliyosweka mpaka na lero? Kusonyeza kuti ngakhale Yesu akadakhala kuti sadawalimbikitse apa kuti ifika nthawi yomwe ine ndikhomedwe, ifika nthawi yomwe ine nditozedwe. Koma mitima yanu isavutike, mukhulupirire kuti mikwingwirima imeneyo ikufuna ikathe kukuchirisani. Mazuwa ano amayi ndi abambo nimafuna ndikuwuzeni kuti alipo mpulumutsi amene adavutika chifukwa cha zovuta zanu, alipo mpulumutsi amene analasidwa chifukwa cha machimo anu, alipo mpulumutsi amene usiku adavutika usiku wonse pofuna kukupulumutsani inu, pofuna kundipulumutsa inu. Funso langa mazuwa ano ndionena kuti kodi mukakamirabe tchimo? Alipo wina amene anabwera kunyamula tchimo lo, kapena tifika kwa Atate ndionena kuti ochimwayo ndine mpulumutsi, ndisukeni machimo anga, mundiyeretse mphulupulu zanga, mundisambitsenso ndi mwazi wanu kuti ndiyere, chifukwa palibe china chimene chingatiyeretse koposa mwazi wa Yesu Khristu. Ni mwambo okhawu ndi chinthu chonsechi chokhachi chimene chimatiyanjanisa ife ndi mpulumutsi wathu. Kodi ndi khumbo lanu kuti Yesu ochimwayo ndine, Mulungu wosayenerayo ndine, ndisambitseni? Ngati ndi